Ready mo? A·gilsakni koborrang. Ian All India Radio Bolsala·chik, Tura. Koborrangko Labania Marak poraiatenga. Koborrangni katta bichongrang. Song Kristan chroke gittamgipa boksisko Bolsala·chik songba man·baaha. Nokko songko dongale song Kristan chrokna bakko ra·na re·anggipa nokdangrangoniko ma·sina man·gijagipa denggu manderang naprurue bosturangko galrurue donangaha. Krismas cha·gipa dolrangoni do ki·sang kimil chagijagipako ra·baani bidingo namen dal·a golmalrang ong·angaha. Krismas cha·e kusi ong·e chrokna re·bagipa me·chikmarangoni chrok diljani gimin ka·ao nange kokchengo ra·bagipa ba·rarangko paikana noksamo pakrurue galangaha. Pante me·trarangni merong gilmitingo chroka ga·suani gimin mitam ma·parang chrokna man·srapjae ka·o nangriktokaha. Chu·gimikgipa koborrang. Song Kristian chroke gittamgipa boksisko Bolsala·chikba man·bapaaha. Koborko man·soani gitade, gittamgipa boksisko man·ani koborko knarion chrokna re·anggiparangoni mitam mitamrangde kusi ong·a amchakjaen ka·tongrangan tilik tilik dakpilahana. Aro mitamrangde ja·a rama re·na man·pilgija sajolsrangahana. Kobor ra·timgiparangni aganani gitade, changgipin susaanio sagipa boksisko man·na gita me·chikmarangan damarangko doksrangna kangkare kae ra·ahana. Nokko songko dongale, song Kristian chrokna bakko ra·na re·anggipa nokdangrangoniko ma·sina man·gijagipa denggu manderang naprurue bosturangko galrurue donangaha. Kobor ra·timgiparangni aganani gitade, da·alonaba ua ma·sina man·gijagipa denggu manderangko ripna man·kuja aro CBI-chi sandianirangko dakenga ine koborrangko man·soaha. Da·alona kingking koborrangko man·soani gitade, sandirikgitani ja·mano CBI-rang denggu dakgipa manderangni ja·gamrangko nikahana aro ua ja·gamrangara dal·dala ine janapaha. Ia koborko knarion songni nokni manderang jerangni ja·parang dal·dalachim dildil ong·e kenjagoke dongtokenga ine koborko man·soaha. Krismas cha·gipa dolrangoni do ki·sang kimil chagijako Krismas cha·na ra·baani bidingo namen dal·a golmalrang ong·angaha. Golmalrangko namatna ine sandirikgitaniko dakani ja·mano dos dakgipa manderang an·tangtangko rim·na skangan bame on·eaha. Ian Akashbani Bolsala·chik, koborrangko Labania Marak poraiatenga. Krismas cha·e kusi ong·e chrokna re·bagipa me·chikmarangoni light dongjae chrok diljani gimin ka·ao nange kokchengo olbagipa ba·rarangko saniba paikana noksamo pakrurue galangaha. A·selrangko sandianiko dakani ja·mano indake ma·sina man·aha je, MECL department-ni manderangan light-rangko somai gita sringe on·na man·jahani gimin chrok dilgiparangba chrok dilna aro andalaode namja ine janapaniko on·angaha. Uni ja·mano pakrurue galanggimin ba·rarangkoba kolampile ra·angaha. Pante me·trarang merong gilmitingo chroka indakpile ga·suani gimin mitam ma·parang chrokna man·srapjae ka·o nangrikaha ine koborko man·soaha. Chroka aro dama doka ga·suani gimin jakrang jaksirang ripoman bodang bodang dakpilaha ine koborko man·soaha. Mitam mitam ma·parangde chrokna sikjae tusia uija dake dongahachimna. Indiba pante me·trarang chakat chakat ine a·boke choktokahaora chakchikna man·jaai merongkoan soria prakprak on·ateming merongkoan chilna man·piljaha ine koborko man·soaha. Ian Akashbani Bolsala-chik, koborrang ianon matchotaha, knatimsoenggipa sakantikon mitela, walnam.